Bonswar, mersi ou pe rezwenn nou lor Libération Maurice zordi. Zordi, kouma nou kone, pena parlman, me laktialite bien ranpli, sirtou o nivo politik. Nou pou koz lor trwa tem prinsipal zordi. Se lor Speaker Soojdev Phokeer. Dezieman, nou pou koz lor eleksion parsiel o nimero 10. Finalman, li zis enn miraz. Ek trwazieman, nou pou koz lor sitiasion o sin de lopozision. Nou ena de nou bann kroniker ki avek nou zordi pou abord sa bann size la. Harish Nandansingh, mersi ou avek nou. Mersi, Mervyn. Bonswar a ou, bonswar Rajan, bonswar tou bann oditer, bann internet ki pe ekout nou. E bonswar Rajan, mersi pou prezans. Bonswar, Mervyn. E nou koumans avek laktialite o nivo di Speaker de Lasanble Nasional, Soojdev Phokeer. Donk, li pe al dan enn konze maladi, Harish Nandansingh. E se matin, mo krwar zot tou inn tann la deklarasion de Soojdev Phokeer, kot li pe dir ki pou omwin enn mwa, li pa pou kapav pran travay dan parlman, e kouma nou kone, parlman riske fini, li pou al an konze, riske fini disoud di moman ki li retourne. Donk, li paret ki se plito enn depar forse, makiye an konze, an depar volonter, non? Wi, e Mervyn, mo panse se sa pretex ki finn done pou li zisteman aret mintnan vinn prezid travo Lasanble, se boukou plis, mo panse, seki Angle dir enn face-saving device. Mwa, mo panse MSM finn bizin trouv enn parad pou kapav zisteman debaras zot de Phokeer, parski kanmem nou bizin krwar osi ki dan tout sirkonstans, Soojdev Phokeer, li finn servi lwayalman le MSM e le Premie Minis, parski tou seki finn fer dan Lasanble Nasional, avek dayer laprobasion di Premie Minis e lankourazman di Premie Minis, li ti fer tou pou protez le MSM kont lezaso de lopozision, tan si bien ki li ti fini pran le sobriquet de goalkeeper, de gardien de but du MSM. Donk, lor la, fode pa nou fer okenn ilizion. Donk, pou mwa, le MSM, mo ankor krwar ki finn bizin pran boukou de soz, kouraz a MSM pou kapav, kouma dir, debaras zot de soz. E mwa, mo ankor krwar ki Phokeer limem, li pe sakrifie li pou le pli gran bien du MSM. Donk, la, li vinn le, kouma nou Angle dir ki se lagno ki pe sakrifie sur l'autel. C'est l'autel d'une alliance entre le PMSD et le MSM ki Phokeer pe sakrifie limem. Bon, sa, ou kone, mo ankor krwar ki si nou pran le sakrifis siprem, ant gime, de Phokeer, e mo ankor krwar ki Pravind Jugnauth, la, li pe pran enn paz depi dan liv politik de lansien lider du MSM, feu Sir Anerood Jugnauth. Wi. Setadir ki a sak fwa ki il s'agit de la survie politique même, de so prop survie politik oubien de lavenir mem du MSM, e le Premie Minis, li, d'alor, finn azir de la sort. Li fer li an 86, kan li ti integre Satcam Boolell dan so gouvernman, le Parti Travayis, savedir sou Satcam Boolell, sete an 1986, sete zis apre lafer Amsterdam, o debi de lane, kot li ti tre, tre, tre mal an pwin, le MSM ete tre mal an pwin, donk pou sa, li pa finn mem ezite pou al sipliye Satcam Boolell dan enn lakaz, mo kapav dir ou lakaz Beau Bassin, dan enn notab travayis, pou li integre so gouvernman. Li fer lamem soz an 1990. Kan ankor enn fwa so survi politik ti menase, li pa finn ezite pou li fer pran enn lalians avek MSM e a se moman la, e larg Parti Travayis, e anmemtan, pa zis Parti Travayis, me li larg enn de so bann pli gran kolaborater a lepok, sete le dokter Dinesh Ramjattan, wi, dont la tête avait été réclamée par le MMM avant de conclure l'alliance, comme l'une des conditions, et avant de conclure l'alliance avec le MSM en 1990. Et donc, c'est ce qui s'est passé. Donk, ou panse ki Xavier Duval inn demann latet de Bien sûr. Soojdev Phokeer? Ou kone, fode pa nou, kouma dir, nou fer, kouma dir, nou pa pe trouv nanye, nou pa pe santi nanye, nou pa pe lir nanye. Tou vinn dan L'Express. L'Express, zordi zour, ou kone, li plizoumwin, kouma dir, li mem preske enn portparol du PMSD. Kan li dir enn zafer pe pas dan PMSD, be ou bizin pran li kouma etan enn nouvel vre. Donk, nouvel inn fini sorti dan L'Express bien avan ki Adrien Duval pou ranplas Soorujdev Phokeer, lezevennman pe donn L'Express rezon. E donk, pou mwa, se ki L'Express tre bien informe an se ki konsern tou seki pase, tou bann traktasion ki ena ant le PMSD e le MSM. Donk, tou seki pou trouve, ki pou paret dan L'Express, se preske, kouma dir, de soz, e de gospel truth, kouma Angle dir, se kouma dir parol Levanzil. Wi, me selman, mo panse, mwa, si ou demann mwa, mo panse li tre pe probab ke se swa Adrien Duval ki swa nome speaker an lie e plas de Soorujdev Phokeer. Mwa, mo pa krwar ladan ditou, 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 mwa. Se vre ki le kalandriye est tel ki li pe paret tre pe probab ki Adrien Duval pou siksed a, mwa, si mo explik mwa, si petet ou pou dir mwa, wi, preske parey. Dan 2 semenn ou 3 semenn, le parlman pe al an vakans. Li pou an vakans ziska oktob. Zeneralman, li koumsa. Wi. E or, nou kone, nou ena enn randevou elektoral pou leleksion parsiel de Montagne Blanche ki previ pou le 9 oktob. Donk, si pa pe ena sa eleksion la, donk li toutafe natirel ki parlman pou disoud avan le 9 oktob. Wi. Donk, petet avan la prosenn rantre parlmanter apre le vakans de zilye, pa pou ena parlman. Wi. Donk, de fet ki pa pou bizin speaker dan parlman. Se petet seki pe petet fer ou krwar ki petet Adrien Duval pa pou vinn speaker. Wi. E donk, sa se enn me, me se enn gran me, ki arive, se dan enn moman de foli, si mo dir ant gime, Pravind Jugnauth desid kanmem pou fer eleksion parsiel, lerla, levantialite ki Adrien Duval vinn speaker, li touzour la daktialite. Me tousala, li ena enn gro si devan. Donk, wi, mo pa kone kouma bann la ti dir ou. Isi, si kouma dir sa, be ti kapav met pari dan boutey ki bann zot abitie dir ou, se si. Wi. Rajan Valayden, ou kouma ou interpret bann devlopman otour di speaker? Bon, dabor, o depar sa emision la, ou finn dir ena trwa tem ki nou pou aborde. Wi. E mo ti a kontan azout enn katriem a sa. Wi. E se larezon poukwa nou ranvway le deba parlmanter azordi, laseans parlmanter. Ou kone, se akoz vizit de minis Foreign Affairs de Lind, e Misie Jaishankar, don mo apresie, mo enn gran, antan ki enn kominikan, so le talan ki li ena, enn dimoun de l'establishment, tre chevronne, ki finn donn boukou bann media, e li ti enn challenge pou sirtou bann zournalis, hein, ki ti a kontan gagn dimoun koumsa pou interviewe. Me de la, pou ranvway enn seans parlmanter dan enn pei souvrin, akoz enn vizit d'enn minis zafer etranzer, li bizin pous a larefleksion lor nou souvrennte. Wi. Right? Eski si Pravind Jugnauth ti pe vizit Lind, eski zot ti pou sispann laseans parlmanter? Eski lezot pei fer li? Eski enn pratik ki akseptab? Sirtou bann kestion ki pe vini o parlman e ladifikilte kot pei trouv li, irzans. Dayer, ti bizin invit li o parlman, vinn vizit nou parlman, vinn adres a bann parlmanter, ti enn lokazion pou li adres o pei, o parlman, le pozisionnman de Lind e la nouvel konfigirasion, parski pa bliye tou zot bann lantant ki ena, ke se swa sur le Quad, li konsern Losean Indien, li konsern teritwar morisien. E ti ena boukou kestion, boukou kiksoz, interaksion ki bizin ena ant tou lopozision parlmanter, e se enn lokazion, e non pa sispann le parlman akoz sa vizit la. Wi. Donk, lor lakestion de souvrennte, mo ena bann gro interogasion ki mo pe poz mwa, e mo espere dimoun pa mal interpret sa, pa konsider sa kouma enn India bashing, kouma mo dir, se enn dimoun ki swiv le parkour di Dokter Jaishankar depi lontan, mo enn parmi ladan. Aster pou vinn o speaker, mo panse, mo'nn lir, anfin, mo'nn ekout Chris Valaydon so antretien lot zour la, kot li dir pa pil lor Phokeer, lor Soorujdev Phokeer. Depi toultan, mo finn fer, depi koumansman di manda de Phokeer, mo'nn atir latansion lor kouma nou ariv a enn pwin kot nou ena enn dimoun kouma Phokeer o parlman. Parski souvan, seki nou get, seki mop antre nou. Nou pa get larezon, le poukwa de sa sitiasion la. Phokeer se enn zwer ki finn met lor terin par Pravind Jugnauth pou fer enn sertenn aksion, enn rol. Right? E zordi, seki nou pe akiz Phokeer, se ki li'nn zwe so rol a mervey. Me donk, nou bizin poz nou lakestion, me kisannla inn met li laba, kifer inn met li, pou fer ki zafer? Tou seki li'nn fer, mwa, personelman, mo pou dir ki se laresponsabilite, linik koupab de sa sitiasion la, li apel Pravind Kumar Jugnauth, le leader of the house. Se li ki nom li. Li bizin port le sapo, ke se swa, e li flagran, li tre flagran. Kan nou get... Anfet, li paret ki Phokeer se enn zwe, e se Pravind Jugnauth ki pe trap manet la, pe kontrole. Wi, wi, parski sitiasion ti ase konplike, ki avek Covid, post-Covid, bann kestion anbarasan, sitiasion kot pei ete, pa ti ena bann repons a boukou bann kestion. Ti bizin zongle, Maya Numandji, mo'nn tann li intervenir resaman pou rektifie ki li pa ti otan move, me get sa, mo pa amnezik, mo ankor rapel, e mo ankor rapel lafason ki li ti tret Arvind Boolell o parlman. E se pa parski Phokeer pe fer pir ki Maya Numandji ti fer bien. Sirtou Alan Ganoo. Zordi Alan Ganoo vinn asistan Phokeer dan Standing Orders. Ti ena motion de blâme kont Maya alepok, ki Ganoo ti dir, ki sa bann la ti pe dir. Donk, nou pa bliye tousala. Me le problem a Maurice, everything is short-lived. Dimoun bliye. Dimoun bliye. Me seki Phokeer pe fer, seki li'nn fer, se enn rol ki li ti peye pou fer sa. E ladan, li ena bann antesedan. Nou trouv tre pe dimoun rod abord li piblikman. Bann antesedan, bon, zot invok bann rezon, swadizan diplomatik, sekre d'Eta e tousa. Me get sa, kan nou pe koz lamoralite, lintegrite, ek sirtou si enn dimoun inn fote kan li pe reprezant lepei, mo panse lepei ena drwa kone. E Phokeer, seki pe fer zordi, se enn maskarad. E pou revinn lor kestion d'Adrien Duval, bon, bien ki li kapav pe ranplas enn dimoun pos pou pos, zot ena sertenn bann resanblans, e petet ki it's the right fit, me mo pa krwar li pou arive, mo dakor avek analiz Harish. Mo panse ena bann dimoun ki zot kapav sey amadwe, kouma Nuckcheddy, par exanp, ki zot pou rod dernie ler, donn enn ti gout soz, enn sugar coating, kouma dir, satisfer sertenn bann kriter, me li pa pou sanz nanye. Li pa pou sanz nanye. Kot lepei inn rantre, ki ou mem ferm parlman la isi, li pa pou sanz absoliman nanye lor lasitiasion politik, ke se swa lor terin. Me le parlman, Phokeer, kouma nou ti dir, dayer, Libération ti met enn poster depi 2020, enn foto le parlman ki vinn enn sirk. Ok. E Phokeer, sete le bandmaster ki ti pe azit sa sirk la, ti pe fer tou kalite grimas. Seki arive avek Ehsan Juman, li flagran. Bon, se pa zis mo trouv, Soodesh Callichurn inn teni enn konferans de pres post 1er me pou vinn dir ki li inakseptab ki antie lemond inn trouv seki inn arive, inn bouli enn kameramann di MBC, me isi, li pa rann li kont ki tou le semenn, antie lemond pe get seki pe arive dan nou parlman. E sa, li televize, li an direk, e dimoun pe trouve a ki pwin nou demokrasi inn vinn infek. Inn vinn infek. E tousala, a kisannla port sa responsabilite, a enn sel dimoun. Harrichundransingh, ou finn konn tou speaker. Preske. Preske tou le speaker. A l'exception de Harilall Vaghjee. De listwar. Mo poz ou kestion la sinpleman, eski Sooroojdev Phokeer est le pire speaker de l'histoire? Avan nou koz lor Sooroojdev Phokeer, lor so, dabor so nominasion kom speaker. O depar, mo ti parmi bann Morisien ki ti pe panse ki le MSM ti reward li, ti rekonpans li pou le travay ki li ti fer dan la sirkonskripsion nimero 10, kot le Dokter Navin Ramgoolam ti kandida. Mo panse tou dimoun kone ki Sooroojdev Phokeer ti tre prezan dan la sirkonskripsion nimero 10, e se limem ki ti gagn lasarz zisteman pou amenn latet, si mo kapav dir ant gime, de latet politik de Navin Ramgoolam, gagn latet politik de Navin Ramgoolam dan nimero 10, e li finn amenn sa rol la admirableman bien. Dimoun kone kouma Phokeer ti pe azir dan sirkonskripsion, zour polling day, zour counting day, kot li ti preske enn taper deza laba, kot li ti pe aparaman agres mem laktiel sekreter zeneral di Parti Travayis, Ritesh Ramful, ki ti al laba pou intervenir antan ki avoka de Ramgoolam, tou dimoun kone laviolans mem, violans verbal e fizik, ki Phokeer ti fer prev laba dan sirkonskripsion nimero 10. Donk, pou mwa, so nominasion, sa se bann inside information. Non, non, se vu, au vu et au su de tout le monde, parski se enn kondwit, sa, se manier li ti pe azir laba, donk tou dimoun inn trouve sa, hein. Donk, li pa enn zafer ki mo pe invante, tou dimoun kone ki manier li ti anpes Ritesh Ramful gagn lakse mem a voting center, al koz avek le returning officer. Donk, tou sa enn zafer kot li mem ti pe interpoz li. E donk, se te Phokeer, Phokeer ti pran le soz devan laba, se te li le responsab de la kanpagn dan nimero 10, e li finn amenn li koumsa. Donk, pou mwa, o depar, mo ti panse se te enn rekonpans pou le travay ki finn fer, ant gime, dan nimero 10 pou lezeleksion de 2019. Apre, nou la trouve, be, li ti pe al odela de sa, parski li ti ena enn lot mision ankor. Mision, se te vinn, kouma dir, enn bouklie, bouklie di gouvernman vizavi de lopozision. Parski Phokeer ena enn specific skill set. Zisteman. Seki li kapav fer, pena boukou kapav fer. Be, parski finalman, lerla kot match ti pe zwe, aplas zwe 11-11, ti pe zwe 12-1. Kot larbit osi inn fini vinn dan par isi, li pe zwe pou sa, dan sa lekip la. Wi. Donk vwala, apartir la, tou bann soz inn fini fose, tou bann done inn fini fose, le reg di ze inn fini fose. Donk, seki li finn trouve dan parlman, se te inpe sa, kot reg di ze inn fose, kot larbit osi pe koumans zwe pou enn pei, enn parti. Donk, vwala kouma nou arive. Mintnan, ou pe poz mwa kestion, si ou kapav rapel mwa le kestion ki mo pase, parski mwa, mo fini bliye ki kestion ou poz mwa la. Eski li pie easily the worst? Non, me pena foto, kouma dir an franse, pena pa de foto ant Phokeer, le speaker, e lezot speaker. Ou kone, dan premie nou ti gagne, apre enn period de tansion, se te kot ti ena Ajay Devi. Ajay Devi, wi. Ti vinn imediatman apre lezeleksion de 83, ki ti enn eleksion tre tandi, kot ti ena enn tansion ant lopozision ek le gouvernman dalor, e kot ti pe akiz Ajay Devi de, zisteman, de pratike inpe le soz. Me akote de seki Phokeer inn fer, be Ajay Devi se enn anz. Si mo bizin dir ou koumsa. Donk, si mo bizin konpar Ajay Devi, le personaz, ek Phokeer, be, Ajay Devi, donk, mo pe les ou zis imazine ki le tor ki Phokeer inn fer a la demokrasi parlimanter. Kel e le tor ki li finn fer a Lasanble Nasional? Kel e le tor ki li finn fer a la repitasion de Moris sir lasenn internasional, kouma Rajen inn fer resortir? Se enn zafer ki finn trouve, lemond inn trouve, ki manier, de sort ki mem le prezidan Seselwa finn permet li fer enn joke lor nou parlman. Fer enn remark lor nou parlman ki li pa sivilize. Donk, li pa si inosan, mo pa krwar ki le prezidan Seselwa ti pran li koumsa, me li trouve. Li pa inn pran ekout personn, me li trouve dan televizion kouma sa pase dan Moris. Donk, mwa, mo ankor krwar ki Phokeer pe ale, li pou ale, oubien fini ale, I don't know. Me seki mwa, mo ankor kapav dir ou, ki la demokrasi parlimanter dan Moris kapav respire enn bon kou aster. Mintnan ki Phokeer pa la. Mo pa krwar pou gagn enn lot speaker ki pou kapav pli pir ki seki Phokeer inn fer, parski Phokeer inn fini fer le pir. Mo pa dakor avek Arish lor sa pwin la, parski mo'nn aprann sa dan enn fason bien brital. A sak fwa ki mo dir ki pa kapav fer pir, dayer, kan Maya Noomunjee ti la, nou dir pa kapav fer pir, MSM proves us wrong. Right? Sak fwa nou dir nou tous le fon, nou al trouve ena enn doub fon. E ladan, seki pou arive, nou bizin realize osi, le MSM, li banaliz le pos de speaker. Le pos de speaker, inn vinn enn pri de konsolasion an ka enn kandida li pa elir ou enn rekonpans oubien li pa gagn tiket. Servis randi. Right? E mo bien dir, boukou dimoun kapav finn bliye sa, seki bann dalon ti dir lor nou. E mo rapel alepok, mo ti mem fer enn ti parantez ki, kouma dir, bann, anfet, enn Seselwa ki ti dir sa, dan Sesel, kokofes pous lor pie, isi pous dan parlman. Me, donk, se enn pe, ou kone, Morisien ti ena tandans fer bann joke lor bann Seselwa. E a ki pwin zordi, se linvers. E nou mem bizin res trankil parski se larize kot ou pase, dimoun ri, ri Phokeer, ri le personaz. E, me se pa, mwa, mo pa gagn riye, e li konn sa, sa pa deranz li. Li pa deranz li. Non, se enn personaz tre konplex, enn soliter, mo pran lapenn etidie le personaz, e pran bann ransegnman lor li, wi. Pran ransegnman. Non, parski toultan ou bizin sern. Pou kapav konpran seki pe arive, ou pe sern le personaz. Sa ti difisil pou serne, se... Non, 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 li pa osi, li sifi ki ou gagn bann bon informasion kredib pou konpran ki se. Me se la, premie fwa mo ti apel li le babysitter de Pravind Jugnauth. Wi. Wi, parski kouma enn latak lor Pravind Jugnauth, avan mem ki Pravind Jugnauth, kouma dir, li mem pa bizin get, a lepok de Maya Numandji, Pravind Jugnauth, omwin ti pe vire, ti pe gete, ti pe atann enn response. Isi, non. I'm on my feet. Right? Li koumans kime, eksite, bann standing order ki pa existe. Bondie kone, e pa kapav konteste. Li ena enn selective hearing, right? Li tann zis enn kote, enn kote gagn drwa zoure, enn kote gagn drwa dir seki li invant bann zafer, hein. Li deza dir bann zafer, remove what you said. Li tre kreatif. Letan depite la dir li, remove what? Li dir, remove whatever you said. Get sa zafer, collect this man. Se an kreol, ve dir ramas sa, ramas, sa ve dir enn langaz, nou pe koz ordir, li ordirie, ofet, sa vokabiler ki li. Donk, li reflekte enpe le personaz. Me se enn dimoun tre soliter, me selman, seki boukou dimoun pa kone, li fer parti d'enn inner circle, enn serk tre restrin de Pravind Jugnauth. La garde rapprochée. Wi, seki dimoun pa kone, zot panse ki le speaker, li bizin indik sa. La neutralité, lindépendance, se de zafer diferan. Wi. Right? E si nou krwar ki enn dimoun, li fer parti du MSM, kouma li vinn speaker, li detas li de tou sa bann soz la, li inposib. Wi. Donk, nou ena deza enn gro problem o nivo nominasion de bann speaker, e ki li pa fer an konsertasion avek lopozision. Wi. Right? E dezieman, si le speaker li partizan, mo pa kapav expect ki li pou net dan bann sitiasion de konfli. E nou ena enn gro problem de kiltir politik a Moris, kot nou gagn drwa ki bann manm lopozision dakor avek enn bil, nou gagn drwa ki bann manm di gouvernman dakor avek seki bann manm lopozision pe dir. Demin, si ena enn proze de lwa ki vini, li an faver lintere piblik morisien. Me pena okenn mal ki enn manm de lopozision li fer enn diskour flater. E linvers osi vre par rapor a bann kritik. Li'nn arive, hein. Me selman, sa kiltir la pe perdi, e zame, kan nou get sa parlman la, zordi, Phokeer, li sinboliz zisteman sa degradasion de lom politik morisien. Nou nepli sa, a lepok, boukou dimoun ti pe kritik les Harold Walter, tou sa bann lezot dimoun ki ti ena dan nou parlman, me zordi, kan nou rann nou kont, an term de kalite de zom, le niveau de débat, le niveau de débat, kot nou pe sitie nou, ena enn apovrisman intelektiel extraordiner, kot parfwa, ena fwa, mem, gete, Rutnam mem inn rod pas pou, kouma dir, kouma nou apel li, Shakespeare, wi. Le Shakespeare morisien, be, se paret, kouma dir, bann limier an konparezon seki zot ena dan leran, hein. Me la, kot nou bizin poz nou lakestion, parski toultan nou dir, seki nou trouve dan nou parlman, se enn esantiyon de lapopilasion. Sa apovrisman intelektiel la, li osi vre pou lapopilasion. E ena bann zefor delibere de bann parti politik, bon, la, mo pa pou dir zis MSM, ki antour zot avek bann beni-wi-wi, bann dimoun ki pa neseserman intelektielman for ou ena enn karakter, ena enn gro doz de soumision ki bann lider de bann parti politik exize, pou ki bann dimoun fer parti de zot inner circle, garde rapprochée, ki gagn tiket, ki eli. Wi. Donk, mo panse, sa se le next enchaînement ki nou bizin vini, lakalite de nos hommes politiques. E seki Phokeer reprezante zordi, li enn om politik. Wi. Pena okenn dout lor la. Me mintnan, li inportan ki nou, parski otan ki nou kone, li paret ki nou pe diriz nou ver enn demision de Soorjoodeo Phokeer, alor ki se matin, li dir li pou absan pandan enn sertin moman akoz so bann problem de sante. Selman seki li dir, li interesan ek li reflekte le personaz ki dekonekte petet avek seki dimoun panse lor li, oubien li bien okouran de seki dimoun panse lor li, me li pa kas latet. Li dir li ena enn panse spesial a tou dimoun ki kritik li. Li dir, li swet zot bonn sans dan lavi ek li exkiz bannla. E li dir li pe konsantre li lor so de loperasion, li pou sorti disi lafin de lasemenn, li pa pou o parlman zedi, li ena enn period de repo d'omwin enn mwa, li pena okenn kritik ni repros a fer a kikonk, li pe okip li de so lasante, e li redir li pe pardonn tou dimoun ki kritik li. Donk, li reflekte ankor enn fwa le personaz, non, Harrischandan Singh? Kone, Phookir pou al dan listwar, parski pou ena listwar ki pou bizin ekrir kan demin bann istorien pou trape 30 an, apartir 40 an, mo panse, avek le rekil, bann istorien pou reysi fer enn bon analiz e pou reysi dir nou, finalman, Phookir sete kwa dan parlman. Phookir, mo espere, li pou pas dan listwar kouma enn parantez, enn parantez ki kanmem tre, tre douloure de listwar de la demokrasi parlmanter a Moris. Ou kone, Phookir, li finn fer bann zafer ki li pe leg enn leritaz ki extraordiner, ena bann zafer ki zame nou pa ti pou tande. Par exanp, mwa, mo ti kone kan Speaker pe met ou deor, li ti pe dir zis order you out. Me zordi, Speaker dir ou collect this man. Aster li ena invant enn lot expresion, dir withdraw from this house. Wi, me si ou permet mwa azoute, li telman, mo pa kone ki kalite siper pouvwar li panse li ena. Ou kone sa, bann polisie ki li ti dir, collect Eshan Juman, met li deor la, pratikman sarye li, met li deor, li'nn dir mem fer tir so loto depi dan parking. Me se enn abi extraordiner ki enn kikenn ki ti, mo krwar, Ajay Daby ki'nn fer rapel ki Speaker so lotorite li aret zis a linteryer de lemisik. Li pa kontrol parking dan lotel gouvernman ki ou kapav dir ou be tir ou loto depi dan parking, fer tir ou loto, me se enn abi sa. E mo res bet ki Premie Minis pa'nn azir, pa'nn aret li, zot inn les li fer seki li pe fer. Se enn dimoun ki pe pran bann pouvwar ki li pena. Li pe exers bann pouvwar ki zame li pa ti ena. Pouvwar kontrol parking dan lotel gouvernman, ou krwar se pouvwar Speaker sa? Pouvwar Speaker, li aret zis dan lemisik a linteryer, se li ki deryer sa moman la, se zis sa ki li kontrole, pa nanye deor. Me li pe kontrol zafer deor, tou sa, li pe kontrol parking lotel gouvernman. Ou kapav krwar enn Speaker kapav fer enn zafer koumsa? Me ou kone, get sa. Me selman nou ti al dan bann, ou kone, se enn dimoun ki tir le parlman ver leba konpletman. Mo pa kone si pa sa doufon la existe, me pou le moman, mo panse inn fini tous le fon aster. Sa doufon la, mo pankor trouve, Raden panse ki existe. Non, non, nou pou trouve kot li ete. Me mwa, pou mwa, li fini tir le fon, li fini tir sa parlman la, le fon konpletman sa. Mo pa kone. Non, li kler, li kler ki Mwa, mo ankor krwar ki kan enn fwa ou tous le fon, ou kapav apartir la zis remonte. Mo espere ki dan lezour, dan lemwa ki vinn, nou pou kapav zisteman remont sa nivo la. Me mwa osi, ena bann repros a fer a sertin manm de lopozision par rapor a seki arive dan parlman. Seki Phookir inn fer avek seki ou pe koze lor zafer parking. Nou pa bliye, li ti met zournalis deor, li ti anpes bann manm lopozision tenir enn pwin de pres a linteryer. E sa mem lozik ki Harish pe dir la, li aplikab sa. Li pa gagn drwa intervenir. Me personn pa'nn al konteste. Personn pa'nn al konteste. Lerla ki zot koumans zwenn andeor parlman, fer pwin de pres lor sime la. Donk, a sak fwa ti bizin challenge sa boug la, zot donn li leeway pou ki li kontign fer sertin bann zafer. Non, e Phookir, li, eski ou kapav donn lafot kanmem a lopozision? Let's be fair, hein? Parski lopozision inn al ziska Lakour Siprem kont, non, Lakour Siprem, gete. Non, me ki zot ti bizin fer, Raden? Ki zafer? Me non, sa zot pa'nn konteste, sa inn fer tapaz, sa. Parski sa bann regleman la, li kler, pa gagn drwa. Lot la, interpretasion standing order, sa se enn zafer. Wi, me komie zafer ki pena drwa fer, li'nn fer. Non, me li permet li fer. Interpretasion standing orders, sa se bann zafer ki dan lakour, ena deza zirispridans lor sa bann zafer la. Me the conduct of the house, e ki gagn drwa fer, la diferans ki nou fer ant linteryer di parlman e lansint de Lasanble Nasional, le batiman de Government Center, se de zafer diferan, sa. Rol lapolis dan sa rezion la, li bien defini sa. Ki gagn drwa fer, ki pa gagn drwa fer. Kisannla gagn drwa fer. Me lefe ki, kouma dir, lopozision la isi, li dezanpare. Tre souvan nou trouv sa. Sakenn atann so kamarad. Mwa, dan plas sa bann depite ki pe asiz akote Eshan Juman la, me mo ti pou intervenir pou pa lev li ale. Ariv seki ariv. Parski kot ou'nn arive la, Harish pe dir nou tous le fon, me kan nou tous le fon, me ki ou ena pou perdi? Ou pa kapav aksepte. Ou bizin demontre kanmem enn solidarite. Enn eli, li bizin kapav inspir lapopilasion. Ki ou dan lopozision, ki ou dan gouvernman. Ou bizin montre lafors. E non pa ou ena bann dimoun, zot ramas enn sakre bez dan parlman, zot sort deor, zot fer enn pwin de pres, lepep vini, lepep, e lepep la ki pou fer la? Ou bizin kapav montre karakter, montre lafors. E non linvers. Li kler pou zot tou ki Sooroojdev Phokeer inn asasinn lademokrasi parlmanter. Ok? E dayer, nou ena enn video ki pou sorti demin lor la, ki pou demontre so bann fason dazir, ek sirtou lor enn ka spesifik, kouma seki li'nn fer, li konpletman out of order, e nou demann noumem si li pa'nn antrav lazistis ek bann lanket polisier. Bon, sa, li pou dan sa video demin la. Me Sooroojdev Phokeer limem, mo krwar zot tou kone kouma li'nn fane, mem Pravind Jugnauth bizin kone ki Sooroojdev Phokeer inn fer, me selman li'nn mandat li pou fer sa. Donk, li pa kapav sanksionn li. Me selman sibitman, ou trouve ki ariv an fin de règn Harish, ki la li pe ale, e taler la, inn ena enn deklarasion de Pravind Jugnauth ki'nn mark mwa, se sa spesifikman ki mo pou fer zot reazir a sa. Li dir koumsa ki li'nn al vizit Sooroojdev Phokeer, Sooroojdev Phokeer inn dir li koumsa ki li pou amne a pran sertenn desizion. Savedir Sooroojdev Phokeer ki pou deside ki li fer. Donk, sa demontre an mem tan ki ena enn konplisite terib la, non? Ou kone, skrip la paret inn fini ekrir depi lontan sa. Tou seki nou pe trouve an se moman si, se Phokeer li pe repet so bann laliny la. Li kouma enn akter dan fim la, ou kone, inn donn li enn skrip, li pe lir so skrip. Li bizin al koumsa. Ou kone, seki Phokeer pe fer zordi, li pe exakteman fer mwa rapel seki lansien DPP. Non, seki mo pe poz ou kom kestion, mwa, se le Premier ministre mem. Wi. Donk, c'est le Speaker qui décidera ce qu'il fera. Ou kone ladan, se vre ki se zis Speaker, sinon MSM pou bizin amenn enn mosion pou destitie li. Me eski MSM pou destitie Phokeer, pou imilie li, pou fer li destitie, oubien pou fer enn laranzman, pe fer enn laranzman avek li, be vwala kouma to bizin ale, donk kouma mo pe dir ou, se enn soz ki'nn fini ekrir, vwala kouma sa pou pase, to pou deklar malad, apre malad to pou dir to nepli kapav kontigne, to ale, donk mo pe dir ou kouma nou dir ou depar, se enn face saving device ki le MSM, dan so sazes, ant gime, finn imazine pou le Speaker, pou tou le servis ki li finn rann zot pandan tou le tan. Parski, kone, dan tou krim, ou ti demande a ki profit le krim. Be, a ki so bann krim ki Phokeer inn komet sak mardi la, ki sa inn profite? Le gouvernman. Le gouvernman. Donk, li se enn dimoun ki finn sakrifie li, li finn sakrifie so repitasion, so loner, so tou. Zordi, loner pena. Donk, tou sa la, li fer pou kisannla? Pou MSM. Donk, MSM pa kapav montre li ingra a se pwin la, ki zordi li pran li, zet li kouma enn dernie soset. Non, li pe donn li enn bon sorti, enn sorti onorab. Donk la, vwala, le MSM finn, kouma Angle finn dir ou, finn fini ekrir enn sorti onorab pou li, li fini, kouma dir, prepar senario la. Senario la, li pou koumsa, to pou fer koumsa, to pou ale, e li pou al koumsa. Donk, tou pou pas bien, Phokeer osi pou sorti bien korek, parski se lasante ki pa pe permet li kontigne, sinon li ti pou kontigne. Donk, si li pe ale, kouma Angle dir, he's going on his own terms. Wi, wi, wi. Setadir, li pa pe ale parski bann la inn dir li ale, kwaki nou kone laranzman la, li koumsa. Donk, se enn laranzman, enn laranzman ant les siens, ant parmi nou. Nou, nou fer enn laranzman ant nou. Vwala kouma nou fer li, ant nou, se koumsa. Ki ou interpretasion, ou, Rajen? Mo panse ena enn exersis de delestaz ki pe fer. Right? Mo explik mwa. Depi enpe letan, mo panse, le Pravind Jugnauth, li bizin fini konpran ki lepep pe repros a sa gouvernman la. Ena zafer kapav fer, ena zafer zot pa kapav fer, li beyond, li tro tar pou zot. E dan kad eleksion ki pe vini, pe bizin fer enn delestaz. Anou pa bliye, tou seki inn kit sa gouvernman la, tou seki inn promet bann gran revelasion, nanye pa finn ena. Nanye, nanye pa finn ena. Ki li, nou pe koz Angus Road, Angus Road, se enn vie zistwar ki nou, nou ti deza kone, mem si la grande majorite de la popilasion, li pa ti enn gran sekre pou boukou dimoun, sa. Se enn vie ka. Mo pran Nando Bodha, par exanp. Pena nanye. Mo get demision de Hurdoyal. Zot fer bann lakor alamiab. Mo ti panse se dan divors ki ena bann lakor alamiab. Oubien aksidan. Sennla isi. Oubien aksidan. Hein? Oubien aksidan. Wi. Donk, ena bann pakt, kouma Harris inn bien dir, le script. Inn fini ekrir. Ti fini ekrir, wi. Sa diskour ki ou fek dekrir nou, le diskour de lintervansion de Phokeer, se enn diskour d'adieu. Wi. Avan fer operasion, li fini kone konbien tan pou fini. Li emotione toudenkou. Li fini kone konbien tan pou rekipere. Operasion pa ankor fer. Non, li dir seki dokter rekomande. Wi, non, li pe dir li ek enn sertitid. Wi. Right? Me li fini kone, li pou la, li pe pardonn so, bon, nou apresie li pardonn tou nou bann sarkasm, sinism e tou, me nou, nou pa krwar lepep pou pardonn li. Wi. Pou seki linn fer. Malerezman, li koumsa. Me se enn diskour d'adieu, li evidan ki Phokeer pe ale. Zot pou zer lasitiasion, zot pa pou kapav permet zot met Phokeer deor, me MSM, Harish pou konn sa bien, li temwagn lanesans di MSM. MSM, se enn masinn inpitwayab. MSM, li existe pou enn sel fami. E lafami dabor, wi, e zot pou fer tou. Taler la, enn nom ki nou pa'nn mansione, se Mainoo Chana. Zot pou, an angle, dir, throw anybody under the bus. Tou seki kapav avoy manze, zot pou avoy manze, osi lontan ki amenn enn mileage, wi, o parti, li tir zot dan enn sitiasion. E pa zis Phokeer. Mo donn ou le nom de Ken Arian. Mo donn ou le nom de Prakash Maunthrooa. Mo donn ou le nom de plizier bann dimoun ki zot pe vinn bann inkonvenian. Siri Singh. Wi. Non, li deza out. Non, li ti. Right. Donk, pou ena, seki, kouma mo dir ou, delestaz la, e mem pa pou etonn mwa. Direkter MBC, direkter MBC la, non, li pou bizin ziska dernie ler. Konpran? Li, sa enn league of his own, sa koup la. Right? Ah, li mem ki, wi, wi. Li mem top. Non, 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 li so fonksion, se diferan. Wi. Me MSM, li, kouma dir, ou konn sa masinn ki bann la servi pou fer zikann la, li bway ou, li kraz ou la, la. Wi, se sa. Li koumsa, li pou tir tou zi. Lerla kan fini, fini, ou konpran? E lakann la, omwin kapav fer bagas, kapav fer kiksoz ar li. Kan ou pas dan sa masinn MSM la, ou fini, me zis lezongar ki'nn sape. E la, li bon fer dimoun rapel, parski mo ti gagn inpe kritik pou sa, kan mo ti dir ki se pa Roshi Bhadain ki ti batiz, ti met lemo lakwizinn. Se Lesjongard. Boukou dimoun, e la mo ti al rod sa video kot Lesjongard ti dir dan enn emision, e zisteman li dir sa Roshi Bhadain. Lor Radio One. Lor radio, li ti dir sa, anfet, li dir sa lor Radio Plus avan, apre li dir sa dan Radio One. Me sa arsiv la inn disparet. Me kan li dir sa lor Radio One, Roshi Bhadain dan MSM. Lesjongard inn kit MSM, li vinn dan MMM. Se li, li pe dekrir linteryer, lafami, kouma travay la. Sa mem Lesjongard ki revinn prezidan di parti la. Wi. Parski kifer, li touzour itil. Lesjongard biento li pou vinn initil la. Donk, kan nou pe dir ki pou ena apepre 30 kandida. 30, nouvo kandida. Ansam. Wi. 30 nouvo kandida ki pou ena. Ena nouvo inn sove tou la, hein. Wi, taler nou kapav abord sa dan bann lezot soz, me selman se sa renouvle, sa se delestaz, parski alafin, enn sel dimoun ki konte. Pravind Jugnauth. Li tousel. Wi. Ou konpran? Donk, tou seki nou pe trouve la, se enn mizansenn, e malerezman, pou lapopilasion, ena linstrimentalizasion de bann media ki pe inpakte lopinion piblik. Dimoun, ou kone, kan pe montre zot koumsa la, zot al dan sa direksion la, montre zot dime gramatin, ou kouma ou leve, ou manipilasion lopinion piblik. Zisteman. E zot pa pran sifizaman de rekil pou get vremem ki pe arive. E tousala, se enn sinema. Ki ka de figir mintnan dan parlman selon ou, Harish Ansing, parski nou zis rapel ki Finance Bill pankor vote. La, eski ou panse zot pou prosede avek Zahid Nazurally, parski otan ki mo'nn trouv Zahid Nazurally prezid le deba, mo'nn trouv enn dimoun ki kanmem fer dan so lapros. Mo pa trouv an fin de manda, zot pou les enn dimoun ki fer dan so lapros prezid le travo de Lasanble Nasional. Deza, mo panse nou finn gagn apersi ki zot panse de Nazurally kan le Speaker, li finn tenir a prezid preske lamazorite de deba sur le bidze. A okenn moman, li pa finn sed le persoir a Nazurally, donk li finn fer de sort ki Nazurally pa vinn, kouma dir, mark so diferans, montre ladiferans ki ena ant li e Phokeer dan lazestion de zafer di parlman e dan lamanier dont li prezid le parlman. Sa se... Donk, ena de posibilite la. Kontigne avek Nazurally, oubien trwa posibilite mem. Soorjdev Phokeer demisione, zot nom enn lot speaker, posibleman, mo pe tann le nom de Nat Chetty site, oubien parlman al an konze ek evantielman li pa repran, li disoud. Efektivman, donk, se bann soz ki nou finn anvizaze, nou finn trouve kouma li kapav pase. Bon, metnan, le kart li ant lame de Pravind Jugnauth, e li pou zwe sa bann kart la, nou pou kone kan, ofiramezir li koumans bat so bann kart, kan li pou fer li. Me mo ti kontan rebondi lor seki Rajen ti pe koze taler, lor le plan di MSM. Mwa, mo ti panse, mo'nn touzour dir li, ki kan ou enn lider enn parti, ou ena pou pre al dan eleksion, ou pa absoliman, kouma dir, enn zeneral dan larme, e ou bizin lager lor enn sel fron. Wi. Ou pa kapav ouver kat, sink fron ou lager. Mo panse, Phokeer se enn fron. Donk, li ti inportan ki Pravind Jugnauth, avan li al dan prosenn eleksion, li ferm sa fron Phokeer la. Wi. Me ena ankor lezot fron. Aster nou bizin gete dan le zour, dan le semenn a venir, ki pou arive, eski li pou ferm sa bann fron la osi. Ena enn fron, le sant kiltirel tamoul, le terin de Ebène, le triangle d'Ébène. Ou ena le ka Yogita Babu, le lisansiman de Yogita Babu, ki pou vinn bann tem dan lakanpagn. Donk, eski Pravind Jugnauth pou ferm sa bann fron la osi, avan li al dan prosenn eleksion? Me seki nou bizin realize osi, se ki le ze ki le PMSD pe zwe. Mo panse ki zordi, ou ena enn naratif ki pe ale, PMSD pe repran le beau rôle, kot li, li pe rod pas li ki li so linflians, ki fer ki zordi, Phokeer pe ale. Wi. Donk, ki zot finn prezante kouma enn de bann prekondision di PMSD, ki si zot le PMSD rant avek MSM, li konker enn alians MSM, Phokeer bizin ale. Li absoliman kouma zot ti fer. Ena sertin dimoun pe dir ki ena enn lalis ki'nn drese de tet a tonbe avan ki Li absoliman kouma an 95, remarke bien ki an 95, kan le PMSD, li zwenn le MSM dan lalians an zanvie 95, imediatman apre eleksion parsiel 95 dan Rose Hill, se ki toutswit zot reklam kwa? Enn konsesion de Anerood Jugnauth, e li pa ti enn konsesion ninport, parski Anerood Jugnauth ti believe ladan, li ti pe fer li, se la sispansion de la penn de mor. Penn de mor. Wi. Zot fer sa vinn enn kondision. Efektivman, la penn de mor sispann. Li pa aboli, hein, li sispann dan la konstitisyon. Mo pe koz bien sispann. E lerla, donk, le PMSD pran sa paternite la. Wi. Ki se li ki finn fer sa. Wi. Donk, so lantre, li finn fer par enn avanse dan le soz ki finn sispann la penn de mor. De la mem manier, zordi PMSD, inn amenn sa azanda Phokeer la. Phokeer ki permet tou dimoun, tou Morisien. Parski li... Vwala, zordi, PMSD, par so soz, li finn reysi debaras nou de Phokeer dan parlman. Parski li ti pou difisil pou Xavier Duval ek so 135 PNQ kont Phokeer, zisteman, pa kont Phokeer, avek Speaker Phokeer, li vinn zistifie kouma... Donk vwala, e sa se eski lafer de depar de Phokeer, pou mwa, se prepar le terin pou le PMSD, pou ki le PMSD mintnan li kapav rant dan soz avek sa soz ki li ki finn fer, li, e dayer ou trouve sa inn fini sorti dan zournal bien avan, ki se enn de bann kondision di PMSD pou li rantre, se ki Phokeer bizin ale, bon, ki rapor ki sa pou ranplase sa enn lot. Me vwala seki inn arive. Donk, mwa, mo panse, se otan bann zafer. La, seki nou pe trouve, se bann manev politik. Wi. Le soz de Phokeer, le depar de Phokeer, nou bizin trouv li dan enn pli gran kad, picture, enn pli gran picture, le larger picture, the bigger picture, ce sont les développements politiques ki pou vini devan. Pou mwa, le depar de Phokeer, li anonsiater de bann lezot devlopman politik ki pou vini, ki pou swiv apre. E li pa pou aret la. Rajan Valayden, mintnan ke Phokeer pare de listwar ansienn, me selman Phokeer li pou grave dan listwar. Kifer? Parski li set enn move presedan. Donk, ninport ki gouvernman ki pou vini, pou ena enn speaker ki pou side avek li enn tigit, li pou kone ziska ki fon, doub fon, li pou kapav ale, non? Sirtou ki a Moris, nou ena enn kiltir, sirtou avek se gouvernman, nou trouve, avan ti fer koumsa. Ena presedans. Tou zafer zot invok bann presedans. Me zis pou rebondir lor seki Harish inn dir, li vre, mo'nn dir delestaz, me ena enn konverzans de bann intere. Right? E seki li'nn dir lor PMSD, li vre, ena enn wishlist, du PMSD. Mwa, mo apel li enn dowry ki pou peye pou sa maryaz la. Dahej. Wi, dahej. Wi. Ki pou bizin done. E Phokeer fer parti trouso. Wi. Anfin, latet de Phokeer plito. Ki fer parti trouso, latet de Bhikharee, par exanp. ICAC? ICAC, FCC. Parski mo trouv sa mal ki Xavier Duval pou vinn. Xavier Duval pe fer, bon, nou pa kouyon, nou trouv sertin bann zafer. Enn kanpagn de PR e dan bann diferan segman, bon, le kliyantel du PMSD, pe al tir foto, kree evennman, pe fer, Digitalizasion, pe fer AI. Bien, bien, omwin li pronons le mo bien. Digitalizasion, nou la. E li pe rod donn limem enn limaz d'enn dimoun, kouma dir, galvaniz so baz e zistifie poukwa li pou ena rezon pou fer sa, pou rant dan sa maryaz la. Wi. Right. Donk, e soudennman, mo pa kone si le PMSD, kikenn dan le PMSD inn tous loto, parski zot paret ena boukou resours, right, avek pe donn biye sinema, pe organiz enn seri bann zafer, kado, kado agogo. E, me bon, sa se so stratezi, so parti. Me li kler ki ena enn manev, ki ena enn manev pou prepar sa tapi rouz, tapi oranz plito, tapi oranz pou li rant dan sa lalians la, e li gagn, kouma mo dir, so dahej ki maryaz, e seki drol, ou kone, aster bann tandans sanze. Right? Normalman, doulinn ki donn dahej. Dahej, me sennla, paret ki doula ki pou done. Omwin enn kote pozitif ladan. Wi. Me ena latet de plizier bann dimoun, ena bann aport, bann demann ki pou ena o nivo parti, repartision tiket, bann pozision o sin de bann pos konstitisionel, tousala. E, me li pa lor enn baz d'enn program, an tou ka. Se zis enn face-saving device pou ki kapav konkretiz lalians la. Parski li kler ki ena enn malez, pa kapav, apre tou sa letan, tou sa PNQ, tou sa PQ, tou sa kritik, parski selman li inpe tro tar pou Xavier Duval. Wi. Li inpe tro tar. E li bizin, bon, kwa li bann tir tro tar ki fer? Parski nou dan enn lepok ki pa dan lezane 80 ni 90, bann zimaz, bann son, bann band audio, tou seki ena zordi, e zordi nou plis, lapopilasion, bann elekter, zot pli prezan dan lemond virtiel kot bann rezo sosio domine. Me nou asiste a bann volte-face parey, non? Dan lepase, nou asiste, me la, nou dan enn lepok, ou mem ou dir li taler la, ki dimoun bliye vit. Non, dimoun bliye vit, wi. Dimoun, petet sa, mem sa dimoun ki pena integrite la. Me li rod trouv lintegrite dan politisien la, li. Ou rod enn zafer ki ou pena, ofet. Ou konpran? Li rod sa, li exiz sa de sa politisien la. Right? E li pou tre, tre difisil pou le PMSD, nou trouv sa lor terin, li pou tre difisil pou le PMSD, ninport ki koustik li fer, pou li vinn zistifie enn lalians avek le MSM, sirtou dan bann lepok parey. Enn stratezi ki pou backfire, selon ou sa, le PMSD, le MSM? Ekoute, pou mwa, seki le PMSD inn fer, e se ti enn zafer ki ti deza fini dan so, pou mwa, seki li fer, manier li finn kit lalians ki ti ena avek Parti Travayis, se mem pou mwa pa ti ena nanye de soz, e ki so, mwa, mo ankor krwar ki so, kouma Angle dir, mind was already made, ki ti anvi kite, li ti ena enn azanda ki mo pa krwar mem li ti hidden, li ti paret li soz pou tou dimoun kapav trouve, ki li ti anvi kit sa lalians la pou li join MSM. Mintnan, pou kel rezon? Quelles sont les bann soz, insitasion, bann soz ki li gagne, bann incentives ki li gagne, sa li res ouver a linterpretasion, nou gagn, nou tann tou kote zafer. Nou kapav, ena pa finansie osi pe koze, bon, nou, nou pena okenn prev, donk nou pa kapav avans nou pou sa. Me ena kelke soz ki finn sirman finn arive, ki fer PMSD fer sa viraz 180 degre la, lor lalians. Ou pa kapav, de 2017 a 2024, ou atak enn gouvernman, ou atak li, fer, ou kit sa gouvernman la, mem dimoun, mem parti, lor bann prinsip ki ti pe tenir ou a ker, e ki ou fer enn viraz 180 degre, ou dir, be ok, mintnan pena okenn problem, ou kapav retravay ar li, alor ki nanye pa'nn sanze sur le fon. Le MSM inn res le MSM ki li ti ete an 2017, sinon ki li finn boukou plis anpire ki 2017 par rapor a 2017. So track record, ki se swa sur la liberte, sur la frod, la koripsion, le nepotism, li finn agrave, avek sirtou Phokeer a lot kote. Donk, pena nanye ki sanze ki, kouma dir, kapav zistifie ki fer PMSD inn sanz so soz vizavi le MSM, parski nanye pa'nn sanze. Donk, kouma Rajen pe dir li, PMSD pou ena tout lapenn di mond pou zistifie, me ki fer li pe al fer lalians avek MSM mintnan. Sinon, nou kapav poz kestion, me ki fer li kit gouvernman an 2017? Wi, wi. Li ti kapav kontigne res avek le gouvernman. Sa, enn zafer nou pa bliye, la chaîne des événements. PMSD ti an alians avek le Parti Travayis o zeleksion 2019. Se PMSD ki kit le Parti Travayis, Lalians Nasional. Li al kree Lalians de Lespwar, avek L'Entente de l'Espoir, avek Roshi Bhadain, Nando Bodha e MMM. Wi. Ki answit, zot inn regagn problem. Deza ki mwa, mo ti trouv sa inpe difisil, le PMSD de Xavier Duval. Parski le PMSD de Hervé Duval ti deza konkli enn alians avek le MMM. Avek le MMM dan le pase, Aled, sorry. Aled ti deza avek, me pa Xavier Duval. Donk, sa koabitasion e le body language, bann gran, gran deklarasion damour ki ti ena o depar de sa lantant la, wi, li ti etonn mwa, parski, wi, mo kone kiltirelman, ideolozikman, ena bann gro diferan ant sa de parti la, e, wi, sirtou karakter, e mem mo kapav dir ena enn aversion ant sa de lider la. E bon, inn arive, nou dir, ok, pena problem. Me seki inn arive par laswit, bann diferan, bann sanblan de koabitasion la, li fini par fade out. E lerla ou trouv bann diferan arive, kan ariv bann kestion pertinan lor distribision de tike, de traktasion, e mwa, mo ena sertenn bann informasion, e osi mo finn gagn lokazion koz ar sertenn dimoun, bann protagonis, pou mwa, li kler ki Xavier Duval enn otaz. Wi. Li enn otaz o sein de so prop parti, parski se... Me enn otaz de ki? Non, mo explik enn zafer. Lavantaz inkontestab e inkonteste de Pravind Jugnauth, se ki li met abor di MSM. Se ki okenn lezot parti politik pena sa lix la. Navin Ramgoolam, li pa kapav dir ki li met absoli de Parti Travayis, parski li bizin al dan bann diferan instans pou renouvle so leadership, wi, mem zafer pou Bérenger, mem si ena fwa, ena bann sanblan deleksion e tou sa. Me selman lakontestasion existe o sein de sa bann parti. Dan MSM, non. Dan MSM, non. Wi. Donk, li pa bizin, taler la, Harris inn explik enn zafer bien sinp, nou pa kapav lager lor plizier fron. Pravind Jugnauth, li ena bann mwayin enorm, li pena pou vey so ledo, li pena nanye, li ena tou le lix, letan e bann resours pou konsantre li lor so lager. Wi. Seki arive kan ou antour, ou pran lantouraz d'enn lider an otaz, ke se swa par represion, ou ke se swa par koripsion, ou kapav aste bann dimoun otour, ou donn zot bann fasilite, ou fini gagn zot dan ou sans. Ena dimoun dan PMSD ki pa santi zot alez depi le depar avek le Parti Travayis. Wi. Pou bann rezon, li kapav ninport ki rezon, pa'nn gagn kiksoz, oubien pa ti pou gagn tiket. Dan Port Louis, par exanp, mo kone sertenn dimoun pros dan lexekitif di PMSD, li kone dan enn gran alians koumsa, li pa pou gagn tiket. Par kont, si li rant avek MSM, li kapav gagn tiket. Donk, ki zot fer? Zot pous sa kart la. Wi. Apre, inn vinn lantouraz familial. Kan mo get bann komanter, toutswit, o moman de la kasir, de bann zanfan de Xavier. Right? Parski mo fer bien ladistinksion ant Xavier Duval avek leres ladan. Right? Le PMSD, li res enn alie natirel, e listwar finn prouv li, di Parti Travayis. Wi. Ena enn lamitie, enn lantant ki depas le kad politik ant Xavier Duval ek Navin Ramgoolam. Wi. Donk, ki finn pase, Se exakteman sa mem. E gete, ena enn zafer ki listwar repet li isi. Xavier finn deza konfront so papa, Gaëtan Duval, ki kanmem pa bliye, li ti sed so plas pou ki Xavier fer so lantre dan parlman. Donk, e listwar, se enn sik sa, li retourne. Xavier, petet ki li'nn fer enn sakrifis pou anpes ki, kouma dir, sa, li pey enn pri, me li pou fini par pey enn pri boukou pli ser ki si ti ena enn kasir osin so parti. E kasir finn ena. E le bargaining power du PMSD finn diminie drastikman avek sa kasir ki finn amenn a la kreasion di Nouvo Demokrat, parski la, li nepli sa 5 sou, li 2 sou edmi la, ki ena ek li. Li fini perdi lot kote, de depite ki'nn ale, e non de mwenn, enn ladan ki mo ti kone a tou pri ki le MSM pe anvi gagne, se le depite o nimero 15, Khushal Lobine. Khushal Lobine, wi. Wi, parski se te enn garanti. E se ki enpe rar, parski normalman, zot pa rod. Mwa, mo ena bann informasion ki mem kan li ti dan lopozision PMSD, si zot ti kapav gagn zis Khushal Lobine, ek ou kone kisannla ki fer kourtizan. Wi. E inn mem propoz li, par exanp, si li le, le post d'Attorney General. Pou ki li vini MSM le propoz ou kiksoz la, pa kas latet, parski tout sa, seki donn ou la pa pou li sa. Li pou Leta ki li pran, li partaze. Li fer so. Me la, mo explik ou le seminman, lapolitik, kouma pe deroule e kouma sa mizanplas la zordi, lazansman de bann lezot nouvo militan ki ena, kouma pou koabit tou sa bann dimoun la. Zot tou, zot dan enn dilem zordi. Wi. Kinport, fer kouma dir, zot thrash out tou zot bann diferans, zot revinn an alians. Kouma al vann sa prodwi la, la? Wi. Sa lakestion. Me ena sertin dimoun ti pe dir ki laport res touzour pa ouvert, me antrouvert pou PMSD potansielman kapav vinn fer enn retour dan lalians de lopozision avek Chandran Singh. Ou kone sa fort rimer ki ou pe dir la, an se moman si, mo panse, Rajan inn tann sa, mwa osi mo'nn tande. E mo'nn gagn lokazion al verifie li. Eski se zis enn rimer? E mo gagn lokazion al verifie li opre la direksion, parski ti ena enn fort rimer ki finn gagn enn call enn dirizan PMSD pou dir li, be, fer Xavier kone ki li kapav, li touzour welcome pou retourne. Be mwa, mo'nn gagn enn repons ki ase tre soz, se ki zame pa ti ena enn move parey. E si finn ena, si enn koze koumsa pe traverse, se davantaz enn riz di PMSD pou ogmant so pouvwar marsandaz vizavi MSM, fer MSM krwar ki so laport touzour ouver avek Parti Travayis, pou li kapav gagn enn meyer deal avek MSM dan bann negosiasion. Donk, li kler, se enn taktik, se enn rimer ki finn savaman distile, finn distile avek enn bi presi, se pou la nou pe al dan bann negosiasion bien krisial ki pou ena pou lakonklizion de lalians ant le PMSD e PMSM. Li toutafe natirel ki PMSD oule gagn tou bann kart dan so lame e li le al dan enn pozision, avek enn pozision de fors pou negosie. Donk, li ti anvi ogmant so pouvwar de marsandaz, dou sa rimer la ki finn koumans zisteman fer sirkile. Non, seki mo gagn, okontrer, mwa, mo mem tann dir ki finn ena bann soz ki, sorry, tren fini pase. Inn fer bannla konpran ki PMSD, sorry, tren fini pase. Donk, vwala kouma li ete lapozision di Parti Travayis vizavi di PMSD. Les portes sont fermées e kouma Boda ti pou dir, zot kadnase tou. Me ena osi enn seri bann kiksoz ki le PMSD inn fer, apart, kouma pe dir sa, rapor, devlop sa rapor de fors la, montre lafoul, bann madam dan pei pe soutenir zot, peser pe soutenir zot, lot pe soutenir zot, e al fer shop around ar bann extra-parlimanter, bann reynion pou nanye sa. Parski personn pa sinser dan demars sa, PMSD dimwin, li pa ti sinser, parski zis kouma dir pe montre, be bon, pou dir nou elektora, be nou'nn ale, nou'nn seye, me pa'nn kapav, be nou bizin retourn dan sa lalians la. Right? E nou'nn resi, kouma nou'nn vini, nou'nn aksepte, nou'nn inpoz bann kondision, nou'nn dimann, par exanp, dip inpopiler, nou pe dir met lord dan lapolis, debaras di komiser, FCC pa kapav enn boug koumsa, bizin fer bann amandman lalwa, se bann zafer ki zot pou vinn vann avek nou. Ou atann nou gete, laverite, li pou sa mem, li pa pou kapav diferan. Seki amenn nou enn tranzision dan sa lemision la, nou koz mintnan lor eleksion parsiel dan nimero 10. Rajan, mo koumans avek ou mem. Donk, nou kone ki MSM inn met kandida, se Raj Dayal, feu Raj Dayal, so garson, Avineshwar Dayal, E lopozision tradisionel pa'nn mete, Linion Moris inn met so kandida ki apel Nina Ramdhany. Apre, leres, se bann kandida indepandan, apar Selmia. Selmia isi pou kandida, donk, dan la parsiel nimero 10, mem si pou ena li, nou dir bien, si pou ena li. Donk, eski ena kit lansegnman vremem a tire de set Nomination Day? Bon, se enn gaspiyaz de fon piblik, mem le Nomination Day finn kout kas, hein. Wi, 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 wi. Li kout larzan, li deranz enn sistem. Me mo touzour panse, bon, sa gouvernman la, mo touzour mintenir ki eleksion ti pou fer sa lane la boukou pli to, e ti pou mem koinsid li avek lezeleksion an Ind, me malerezman, bann evennman post-Belal e bann seri bann kiksoz ki'nn arive, ki pa finn morde, 1 me ki pa finn morde, lot, donk finn bizin, li finn bouskil zot kalandriye, e donk finn bizin ariv lor lafer de leleksion parsiel. Bon, zot finn met enn kandida, e zot mem ena extrememan inkoeran. Mo gagn linformasion la, as we speak la, Soojay Phokeer inn demisione. Bon. Ah, ok. Enn breaking news. Ok. Enn breaking news. Ok. Non, se ki pa ti pou etonn nou, hein. Ki pa break ditou. E fouti, e pa pou etonn nou, dime gramatin, ou tann dir kan Pravind Jugnauth al vizit li dan lopital, ki donn li sa let la. Sa ki ekrir? Wi, ena dimoun ki ekrir let dan biro Premie Minis. Non, anfet, mwa, kestion ki nou poze, dayer, li pou kestion res poze, what next? Wi. Phokeer inn demisione, Phokeer se du passé maintenant. Wi. What next? Non, se interesan ladan, Harris. Kouma dir ou, bann evennman pou ansene mintnan, pou nou gagn bann devlopman, e bann devlopman pou ale ase rapidman. E eski nou pa pe, se pa le soz de enn signal ki mintnan nou pe al anbark nou dan bann devlopman politik tre mazer ki pou intervenir? Eleksion zeneral. Wi. Avek, pou ki ou'nn fer, pou ki Soojay Phokeer ale, ki limem ki enn tipe filter MSM dan sa parlman la, li paret kler e net ki nou pe al ver lezeleksion zeneral. MSM finn telman abitie evolie avek Phokeer, ki li pou vinn tre difisil pou zot. Me mo ti a kontan fer enn komanter lor sa, lor lakestion de parsiel, Mervyn. Dabor, sa simagre, espes simagre, e fer, be, Nomination Day, apre pa fer eleksion. Li pa nouvo sa avek MSM. Li ti koumanse an 1987 avek Sir Anerood Jugnauth. Ti ena de parsiel ki ti ena, enn dan nimero 12 ek enn dan nimero 13. 12, sete apre la demision de Ramsawak e de Poonitt. E answit, an 2013, apre la demision de Harris Boodhoo. Donk, ti ena touzour parey, Nomination Day, tou sa ti fini fer, me preske a la vey de zeleksion, disoud parlman, al dan eleksion zeneral 87. Sa se tou seki Pravind Jugnauth pe fer ziska la, li finn fer li dayer dan Rempart, dan nimero 7. Se, mo dir ou, li pe pran zis enn fey depi dan liv sa, so papa, ek li pe pran sa, li pe swiv a la let. Mintnan, pou mwa, me avan ki nou kontign koz parsiel, sorry, Harris, lefet ki Pravind Jugnauth al get Soojay Phokeer, mem pa 1 er tan edmi apre, ou trouv let demision Soojay Phokeer, donk, e li ICU. Wi. Bon, mo panse sete boukou plis, kouma dir, pou al dir, nou revwar laba e asir li petet de tou bann soz, parski nou pa kone dan bann traktasion, dan bann pourparle, ki finn pase, ki deal finn ena ant Pravind Jugnauth ek Phokeer pou sa demision la. Wi. Forseman, Phokeer finn bizin finn pran so bann garanti, li osi ena bann zafer ki li bizin finn gagne an retour de seki, so sakrifis, ant gime, ki li pe fer pou leparti. Vwala, ankor enn fwa, Phokeer ki pe sakrifie li, dan lepase, li sakrifie li, li pa'nn pran tiket avek PMSM, bien la, li rekonpanse par le pos de speaker, la, li pe sakrifie le pos de speaker, me petet ena enn lot zafer ki pe atann li, ki pli korek. Me pou revinn o parsiel, Soojay Phokeer, inn order li out. Ya. Pou li met li an retre. He's collected himself. Pou pase, nou bizin aret nou lor dat 9 oktob la. Wi. 9 oktob, kouma ou kone, se lafet de Zindou ki obzerv le Durga Puja. Li pou an plin period de Durga Puja. Wi. E nou pe trouve dan enn kontex elektoral, Pravind Jugnauth pe al debalans inpe le krwayans reliziez indou, al fer enn eleksion parsiel an plin Durga Puja avek enn kanpagn dan Durga Puja. Wi. Donk, pou sa rezon la, ne serait-ce que zis pou sa rezon la, pa pou enn eleksion parsiel. Ne serait-ce que zis par le choix de la date du 9 octobre, wi, li deza enn statement ki pa pou enn eleksion parsiel. Alor, fode pa nou al amerd nou, al fer bann gran, gran deba, eski pou ena, pa pou ena. Pa pou ena, Pravind Jugnauth, li met sa le 9 oktob, li ki tre krwayan, li ki kone inpe, li pa pou al deranz bann indou dan zot period de zenn. De, sa ve dir pou fini disoud parlman. Pou fini bien avan le 9 oktob, le parlement sera dissous, e sa, mo kapav pran pari avek ninport ki se swa lor la. Non, me li osi mem, li aret pran pari zour la. Kisannla? Li osi mem pa pe pran pari zour. Li ferm le pari. Li ferm le pari. Call over. Me selman, seki interesan, Phokeer, nimero 10, eleksion partiel nimero 10, li demisione, Deputy Speaker nimero 10. Anfin, ena zot sipoze vinn laba. Se la prev par 10 alor, se kwa? Donk, nimero 10 la, li pou tre determinan. Mem li osi, arete, se enn fars ki pe fer. Ou kone, Camus letan ti ekrir L'Absurde, e nou pe redefinir labsurdite dan Moris. Seki labsurdite, se osi, sorry, me bizin dir li koumsa, Vikram Hurdoyal. Li, kouma MSM kapav organiz enn eleksion partiel san donn nou rezon kifer li pe organiz eleksion partiel la? Sa pe pran tou dimoun pou bann inbesil, parski zordi, nou pa kone kifer pe organiz eleksion partiel, parski inn revok Vikram Hurdoyal. Me rezon kifer inn revok li, nou pa ankor kone. Non, non, eleksion partiel pe fer, pa parski inn revok Vikram Hurdoyal, li revok li kom minis. Li inn demisione kom depite. Wi, me li inn revoke, apre li inn demisione akoz sa. Non, me petet dan so kalkil, li pa ti ena ki Hurdoyal pou demisione, hein. Wi. Pa ti dan so kalkil, sa. Non. Zour li ti sante la, li ti bizin revok li. Wi. Dan meeting la, ou ve dir laflak. Wi. Me Hurdoyal, li pe ridikiliz limem dan lizie di piblik, parski li demisione kan li dan avion, li alim so portab, li met wifi, kan li pe desann depi dan avion, lerla li aprann ki li'nn revoke, li vinn plore andeor laeropor lor parking, li dir li pa dakor avek so revokasion. Apre sa, li al zwenn Pravind Jugnauth. Zot dakor pou personn pa rakonte ki'nn arive. Pravind Jugnauth mem dir si li koze, mo pou koze, lerla nou pou gete. Fini sa, li demisione kom depite. Zour lindepandans, li al sante. Li kontign sante, li kontign refer sosial. Pou 1 me, li aktive, li mobiliz dimoun pou al Vacoas dan kongre MSM. Li met foto akote Pravind Jugnauth. Finalman, la, kan lans partiel, li met enn post lor Facebook, li dir biento pou kone, li pou briz silans, sipa ki li pou vinn rakonte. Be, inn ler pou aret fer ti komik inpe, non? Non, ou kone, Hurdoyal, mo panse, li perdi tou kredibilite ki li ti ena, le pe de kredibilite ki ti reste ar li. Sof ki mo bizin dir sa, e nou dwa sa bann oditer, se ki Hurdoyal finn fer konpran ki pou le 1 me, li ti konpletman pieze. Li ti pieze par bann stratez du MSM ki finn prepar tou le soz otour de so partisipasion e so prezans dan 1 me. Sete enn prezans ki ti, kouma Angle dir, wi, stage managed. Donk, tou zafer ti prepare, mem le artwork ki ti fer, ki Hurdoyal pou laba, tou ti fini prepare dan enn biro ki pa tro lwin disi. Wi, me li ki'nn partaz li. E donk, tou li finn gagne, li finn bizin zis exekite. Bon, eski li finn exekite sou menas? Tou pou dir ki ena touzour so bann business interest ki li bizin proteze, so bann permi ki li bizin sovgarde pou li kapav kontigne opere dan so bann business. Donk, tou sa bann kontrint la ki li bizin. Donk, li fer krwar e li fer avoy bann soz, touzour bann sonn, ki li pe atann so ler, parey kouma si, sipozman Sir Singh pe atann so ler, oubien Ken Arian pe atann so ler, sakenn pe atann zot ler, donk li osi, Hurdoyal pe fer konpran ki li pe atann so ler pou li pas a latak. Bon, enn lot zafer interesan ki'nn pase dan bann deba otour du Political Financing Bill, ena enn depite du gouvernman ki finn tre violan, virilan dan so diskour. E mo'nn zwenn enn depite de lopozision resaman ki dir mwa, kouma depite gouvernman sort deor dan koulwar. Mo konn sa zistwar la, li mem li per. Li dir koumsa, bann la donn mwa enn diskour pou lir, mo lir. Me pa mwa sa, hein. Mo pa'nn dir pa, mo pa'nn fer nanye ladan, mwa. Li mem li per. Non, nou kone non, non, sakenn asim so, sa pe vinn enn kiltir se MSM, kot donn nou bann diskour bien prepare, e ou bizin lir sa. Non, me, non, me an tet, sa pa, non, me konferans de pres. Li pa pran konesans a risk de ki'nn donn li pou lir. Non, non, non. Parski kan li fini lir, li al realize ki li lir, li al get enn depite lopozision, li dir, E, to krwar ti korek seki mo dir la? Non, c'est un peu le niveau, c'est un peu le niveau que nous arrivons en ce moment avec bann parlemanter, n'est-ce pas? C'est un peu ça. Me MSM fer bann script donn nou pou lir, ou nou remarke dayer tou sa bann ki pe al partisip dan bann deba bidzeter pe lir depi dan enn papie ki fini prepare, nou zot pe al lir. Mo ena an tet egalman sa fame konferans de pres de lansien komiser de polis Servansing ki ti pe lir enn text ki inn donn li pou lir pou enn konferans de pres. Donk sa se MSM ki pe fer depi toultan. Donk se zot ki kontrol lagenda, se zot ki kontrol naratif, se zot ki kontrol de A à Z. Se sa. Non, e ou imazinn ou dan konferans de pres samdi, Manis Gobin dir nou, nou bann demokrat. Non, me mo krwar ena lapsus sa, se mo krwar demokrat sa, se pa demokrat sa. Se pa lapsus. Non, laverite. Kel lapsus? Li pe koz lor, li pran, mo krwar sel dimoun, nou pe koz eleksion parsiel, sel dimoun ki pe pran sa eleksion parsiel la o serye, se zis kandida Dayal. Parski li bizin pran li mem o serye, ou konpran? Li vinn dan enn konferans de pres, li pa koze, sof ki bann la inn poz li kestion, li bizin reponn. Me li pa'nn intervenir ditou, li, hein. Wi, li pa'nn intervenir. Bon, mo panse nou dakor la, zot tou dakor pou dir ki pa pou ena parsiel, me nou kone avek MSM, tou posib, n'est-ce pas? Non, seki nou bizin veye, nou, apartir mintnan, mintnan ki, mwa, mo panse la demision de Phokeer, li met an branl enn masinn elektoral la. Sa se le debi, e apartir mintnan, bann evennman pou ansene, parski seki inn arive la, seki nou pe trouve, se ki MSM finn, kouma Angle dir, deliver lor enn zafer pou PMSD. Wi. Donk MSM finn, an se moman si, finn respekte enn kondision ki PMSD finn inpoze lor li. Wi. Donk la, apartir mintnan, la balle est dans le camp du PMSD. Donk PMSD, li, li pou bizin fer seki est attendu de lui, donk seki dan deal inn deside. Donk, apartir la, mo panse, Xavier Duval pou bizin commit limem anver le MSM ki, mintnan, li fer parti ofisielman de lalians, enn alians avek le MSM. Wi. Parski MSM inn fini fer so par, se mintnan res o PMSD de fer sa par. Donk, mo panse la, PMSD, li oblize mintnan arete pran le soz, kouma dir, ki pa ankadre. Bon, mintnan, li bizin mouy limem. Donk, se a charge pou le PMSD de se mouiller. Nou fini sa lemision la avek laktialite enn tipe o sein de lopozision, lalians de lopozision. Bon, nou koumans avek enn, bon, enn informasion d'aujourd'hui, se ki la CEO du groupe Mon Choisi, Jyoti Jeetun, zordi inn demisione ek li pou kandida pou MMM dan lalians de lopozision. Donk, tigit tigit, li paret ki sa pies puzzle la, li pe finalize, non, Rajen Valayden? Bon, nou ti tann le nom de Jyoti Jeetun dan enn potansiel kandida de lalians de lopozision, me ou kone dan puzzle la, ena bann lezot puzzle, tou sa. Ou konpran? Ena boukou bann ze ki pe deroule, bann ze dalians, ena osi seki nou apel lantrism politik. Right? E plasman enn bann gran parti, ou kone, ki'nn fer pli tigit letan dan Moris, dan listwar politik Moris, me ki res tre inflian, se le RMM, right? Ki vinn apre la cassure de 93. E le parti, sa striktir, li ankor lamem, e bann la, le OPR anba radar, zot bien for. Mo pe koz lekip de Delestrac et autres. E nou konpran ki lantrism ki pe fer aktielman, la se le moman ou pozisionn ou bann dimoun. La se le moman ki mem mo'nn trouv Amédée Darga pe fer kanpagn avek Steve Obeegadoo dan Curepipe. E trouv enn seri bann kiksoz pe arive ki dimoun pa pran, pa look at the bigger picture. Right? E seki tris ladan, lafors di gouvernman, li repoz lor bann fay ki ena dan lopozision. Sa mem mo kestion, sa mem mo kestion. Lafors de lopozision, li pe vinn dan bann fay di gouvernman. Lafors de bann extra-parlimanter, se febles sa de la ansam. Ansam. Me selman, nou pa pe trouv vremem enn deba dide, enn asenisman politik. E sa lepep la, se sa mo pli gro problem. Mwa, mo dir, le vrai enjeu prochaines élections, se kouma konbat labstansion, kouma fer dimoun al vote, kouma fer dimoun konpran, partisip, angaz zot dan lelaborasion de bann plan, kinport ki parti zot adere. Partisip dan lelaborasion di plan, di proze de sosiete ki zot pe anvi. E se la mo panse, ena enn gro, gro problem, ena enn seri, nou pe fokaliz lor bann zafer ki absird. Right? E ki nou pa pe koz bann vre anze, bann gran danze ki ena divan. Moris, ena boukou, boukou defi. Se pa lil Moris dezane 80, kot kanmem ti ena enn marz de manev. Lafrik, lavites ki le kontinan afrikin pe bouze, seki pe arive an Azi, seki pe arive dan lemond, nou pe diriz nou dan 2 an, 3 an a venir ver enn crash finansie, ki boukou bann analis ar ki nou partaz bann informasion atraver lemond, zot tou pe trouv li, ki nou pe prepare a sa. Nou trouv enn sinp kriz dizef ki li pe okazione lor marse, kot pandan dezane nou koz lor lotosifizans alimanter. Nou'nn investi masivman dan sekirite alimanter. Nou'nn investi, e tousala, zordi, nou trouve nou a zero. Right? Donk, le vre anze, mo panse, bann parti de lopozision bizin resezi zot. Ena, gete, li pou ena bann friksion. Kifer ou ve dir resezi, ena problem? Resezi dan sans ki, souvan, gete, deza taler la, mo'nn explike larezon bann kontradiksion intern de bann parti. Bann parti, li organik sa, li vivan. E la, nou pe koz, li pou ena bann diferan. Dan enn lakaz, kot ena kat dimoun, pa neseserman tou dimoun dakor. La, nou pe koz bann parti ki istorik, bann parti ki ena bann dimoun, e kan ou ena enn alians, repartision bann tike fer enn problem. A kisannla ou donn bann tike, enn problem. Lot zour la, mo'nn tann Jean-Claude Delestrac lor enn radio. Bon, Jean-Claude Delestrac, ou kone, se enn dimoun ki dir le tout et le contraire à la fois osi, hein. Right? Kan mo get so bann deklarasion o mwa de fevriye, ki li ti dir lor sa eleksion parsiel la, so apresiasion de Pravind Jugnauth, ena enn seri bann dimoun koumsa. Zordi gramatin, mo'nn trouv enn biye de Lindsay Rivière, se bann om de sanm. Mo apel zot bann om de sanm, bann vale. Kan ou trouv bann la paret, ou fini kone pe vinn dres lili la. E mo pran laresponsabilite mo bann propo, e finn ler pou ki bann dimoun dan media aret, kouma dir, endorse tou zafer ki bann sertin bann editorialis, parski sa, se enn azanda tre danzere. Kan pe vinn koz, par exanp, Lindsay Rivière pe vinn explike kouma PMSD kapav fix sa lalians la, gete, se bann kouran de drwat ki sa bann la reprezant sa bann lintere la. Right? E li kler ki bann lintere nou pe koze. Parski kinport ki parti politik li vinn o pouvwar, dan nou pei, finn toultan ena enn parti ki li pa dan politik, me li zer pouvwar la. E sa bann la, zot ena zot bann pion ki azanse, ki paret, ki fer bann matchmaking. Right? E bann la mem ki fixe, kouma dir, al sarye Daesh la. Right? Ki fer karos, ki fer tou. Me sa, inn ler pou arete, parski le sanzman ki bann popilasion pe rode, se pa zis o nivo de laklas politik, se pa zis o nivo de bann fonksioner e de bann komi de Leta. Se osi o nivo bann intermedier di pouvwar. Ouais. Nou termine avek Harrichundansing. Lakestion ki mo poz ou, avek le depar, lademision de Sooroojdev Phokeer, li paret ki eleksion zeneral can be any time as from now. Lakestion ki mo ena pou ou, se si donn eleksion zeneral la, eski lopozision ou panse li pre? Ekoute, bann la dir ou ki kouma eleksion fini, lopozision koumans reklam enn lot eleksion. Li dir ou eleksion deryer laport. Me si ou pe dir eleksion deryer laport, enn soz ki nou atann, se ki ou pare. Bon, boukou kestion souleve, eski lopozision li pre? Lopozision li pre, wi ou non? E parski boukou dir ou ki ena tro boukou kandida pe travay dan bann sirkonskripsion, donk sa pe fer dezord. Me mwa, linformasion ki mo ena, dimwin di kote Parti Travayis, ki bann kandida ki pou gagn tiket, zot deza kone zot pou gagn tiket. Donk, ena bann kandida fini konfirme dan sa bann sirkonskripsion la. Bann ki pe, 35. Si, bann ki pe travay, bann ki pe travay, 35 kandida travayis inn arete? Ena enn ou de reazisteman pou fer. Me sinon, bann kandida inn fini arete. Lalis inn fini arete. Par exanp, ou bizin fer reazisteman si zame ou pe amenn Rezistans ek Alternativ dan lalians ki pa ti ladan. Donk, si ou pe amenn li, forseman, li pou bizin fer enn de bann reazisteman dan bann sirkonskripsion. Wi. Sinon, mo pe dir ou, lalis de kandida inn fini pre, inn fini kominike a bann ki pou kandida. Seki pa pou kandida, si li, devan so prop sef, li pe al dan enn sirkonskripsion, li pe travay, ant gime, sa sirkonskripsion, li pa ve dir ki parti ki'nn donn li sa soz la pou al travay, non. Wi. Si li, de so prop sef, li pe travay, li pe travay dan lespwar ki li pou gagn tiket, ki li pa pou gagne. Donk, li koumsa. E mo krwar lamem soz pe fer mem dan ka MSM osi. Lot zour, mo pe lir ki dan Rampan, aparaman, ena 15 dimoun pe travay sirkonskripsion pou MSM. Natirelman, ena zis trwa dimoun ki pou gagn tiket. Ena 12 ki pa pou gagne. Wi. Donk, li pou koumsa. Me mwa, mo ankor krwar ki lopozision, li pare, sof ki ena bann zafer ki zot bizin deside zot e zot bizin fer li enn fwa. Mo panse otan ki ou ek mwa, nou pe trouve ki lezeleksion sont preske deryer laport, me mo panse lopozision osi, li deza okouran ki lezeleksion sont deryer laport e zot bizin prepar zot pou sa. Me pou revinn a Jyoti Jeetun, seki linformasion ki mwa, mo ena ki efektivman li pou kandidat sou labannier du MMM. Bon, pou le MMM, mo panse se enn tre bon, e si nou pran li ant gime, kouma nou fer pou zwe foutbol, enn tre bon akizision, parski MMM finn mank sa, li finn mank enn sinbol d'enn madam indou, ki pandan lontan li finn a la resers de sa. Dan lepase, li finn ena, me zot nepli la. Mintnan, ki swa Gayatri Dayal, Sandy Teeluck, oubien kisannla zot inn seye. Me mintnan, zot ena Jyoti Jeetun, ki ou pa kone, demin, si le MMM desid pou al sel, oubien li rod prezant li kouma soz, be li kapav vinn enn so kandida premie minis deryer le pos de premie minis. Wi. Li, se enn bann zafer anvizazab. Li paret ki finn ena dan lepase bann zefor pou prozet li de mintnan mem kom enn kandida premie minis deryer ki pa finn abouti. Donk la, li pe pran le soz par le MMM. Mo espere, ou pa kone, demin ou kapav trouv Jyoti Jeetun enn kandida o pos de premie minis, enn kandida, wi. Se sa osi kapav arive. E mo pa ekart sa posibilite la, e sou labannier du MMM. MMM. L'avenir nous le dira, bien sûr, Mister Dancing. Bien sûr. Nou rapel linformasion, sete enn de bann aktialite ki nou'nn aborde zordi kan nou ti koumans lemision. Li ti pe dir zot tou dwa li, li pe pardonn tou bann dimoun ki'nn kritik li e ki li pe pran konze maladi, ki so dokter inn dir li koumsa ki li bizin pran enn mwa repo. La, alafin de lemision, 1 er edmi pli tar, nou pe aprann ki Speaker Soorjdev Phokeer inn demisione antan ki Speaker de Lasanble Nasional, apenn 1 er, 2 er tan apre ki Pravind Jugnauth inn pas get li dan cardiac unit. Wi. Zis mo kapav, ou kone, nou gagn bann parti extra-parlimanter depi enpe letan, zot pe kritik bann media, ki nou koz zis lor bann parti mainstream e non pa lor zot. Right, e sirtou, Nando Bodha finn dir sa a plizier repriz. Mo panse li nou bizin tous enn tipe osi a sa bann parti la, ki zot reprezante, e gete, pou mwa personelman, Nando Bodha, kareman, gete, li pou difisil pou al fer konfians apre tou seki inn arive. Me bon, li dan enn parti, dan enn lalians, li pe fer seki zot panse bizin fer. Me ena enn gro defisians o nivo de lansam de lopozision an term de kominikasion, an term de vizibilite. Ena boukou de prezans virtiel ki pe fer. Wi. Ena boukou de bann gro deklarasion flafla. Ena mem Reform Party ki prezant so plan, so propozision. Me se pa vremem le stil ki lepep pe anvi trouve, se pa an term de program, an term de klarte, an term d'integrite, right? E mo trouv sa osi, ou pe koz leleksion parsiel, enpe komik ki bann parti extra-parlimanter ki finn plas kandida dan leleksion parsiel, ki finn kritik bann parti mainstream e ki aster vinn dimann zot soutien. Wi. Donk, sa osi, se enpe komik. Wi. Ou konpran? Me bon, se enn eleksion ki pa pou ena de tout fason. Me mo panse ki bann deba bizin fer, sirtou bann deba mix ant bann diferan parti de lopozision, tematik, ki bizin ena, e lapopilasion, bann klib, bann diferan dimoun dan bann kartie, bizin kontign ankouraz, bizin kre, si lakiltir de deba, li koumans depi anba, sa. Wi. Nou bizin kapav provok sa, apel dan enn fason sivilize sa bann protagonis la, les zot debat. Wi. Donk vwala, nou, biensir, nou organiz bann deba. Dayer, Linion Moris, ase souvan dan bann deba, nou apel zot bann intervenan, ki li Rama Valayden, ki li... Non, li pa ti vini. Non, li ti vini avan, avek mwa, li ti vini dan lemision avek ou, lor eleksion minisipal, li pa ti vini, me José Moir ti vini, Rezistans ek Alternativ, souvan zot dan nou bann emision, ben nou, nou pou kontign organiz bann deba, bann deba dide, bann deba kouma nou abitie fer. Mersi a tous. E si ou permet mwa, zis a lafin, nou, mo krwar, nou, o non de tou lemonn ki isi sur le plateau, nou swet enn prompt rétablissement à Sorodjee Phokeer. Wi, a lindividi. Wi, a lindividi, e nou swet enn prompt rétablissement. Selman, kouma li nek al ed lemision la dan ICU, nou pa konpran. Non, li, ben bon, ena Clark, sa la. Sa ve dir leader of the house, ena. Non, mo konn sa ICU lopital la, pou ekrir enn let, me pa apel li ICU, la. Me, ne serait-ce que lefet ki li finn reysi rediz enn let, li anons enn bon nouvel ki petet so lasante, li pa osi move, apre tou, hein. Donk, li ok. Donk, li ankourazan. Li ankourazan. Ok. Seki ankourazan ladan, seki nou ena enn servis piblik. Sa, se vre. Right? Ale, nou termine mintnan, nou kontign dialoge zis apre lafin de set emision. Hors antenne. Mersi a tous, très bonne soirée.